Halo, assalamualaikum. Jumpa kembali dengan channel kami Mancing Lanjutkan. Kali ini saya mencoba di spot yang ekstrim ini, tempat beronjong yang agak terjal. Orang panut yang di Karang ditawarin panut Ragunya kerja nggak mau. Musno loh ditawarin. Kalau sebelum yakin udah pasti dapat. Wah, ini spot bagus ini, Mat. Bismillahirrahmanirrahim. Jos. Allah dapat ini. Dibakar. Go. Ora. Ada keruhnya kayak comberan gini. Parah itu mah keruhnya. Ora. Ada keruhnya kayak comberan gini. Parah itu mah keruhnya.
Tadi ke Tahmi Mat coba. Bawah dia. Mat. Yang Tahmi coba. Maksudnya? Yang Tahmi. Airnya bening. Semuanya mancing kali ini bukan hasil guys. Halo semuanya, ini waktunya sudah sore, saatnya undur diri. Besok nggak boleh lagi besok jalan. Besok aku niatnya arep tuku apa ayam joglo. Terus? Entek. Terus? Mancing bae, mancing jong. Mancing tempatnya runyan kayak gini, dibakar. Tuh udah siapin. Ini tarikannya Mat, kalau pengen tahu ini Mat. Apa? Ini. Kadang-kadang ngak. Ini ya, kayak ini. Wah, Kayak bawang tikus kalau ini tapis Lampung, ini apa namanya tapis Lampung itu? Selan. Iya. Selan kalau bahasa Lampung, kalau bahasa mek dhewe sili. Adik saya dapat sini ini. Sili, selan, Di pilu. ngajur. Tinggal pencaci. Nah, ini perbekalannya udah sangat siap matang. Nanti pulang jam Di mana? 3 malam ini. Bukan Pagi. Di tempat kamu itu di mana sih? Tuh yang ada apa? Ada yang masih sholat di kejauhan sana tuh. Nah, Motor aja susah. Motornya susah. Tapi banyak ya. Enggak Pak, sekarang airnya udah mulai kotor. Udah ada TI juga sih sana.